أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, кёп узакъ къалмады бизге, Рамазан ай тамам бола тура. Шу янгъа бурулуп, шу янгъа бурулгъунчагъа, къардашларым, дагъы къолдан чыгъып къала тура, гетип къала тура Рамазан айыбыз. Беш гече, беш гюн къалды. О саялы сыйлы къонакъ Рамазан ай. Гьали де бизин онгайыбыз бар бираз ибадатгъа машгъул болмагъа. Сонг да, къардашларым, гьасиллерин чыгъара туруп Рамазан айны. Рамазан айны ичинде не йимик затлар бар борч? Мисал учун, ораза тутуп болагъан адамгъа ораза тутмакъ борч. Ораза тутма болмайгъан адамгъа кафаратларын чыгъармагъа борч. Сонг да ораза тутгъангъа да, тутуп болмагъангъа да, барына да, гиччиге де, уллугъа да Аллагь борч этген сагьлар бар. Шоланы гьакъында бугюн сёйлежекбиз, иншааллагь. Сонг да ахырында айтажакъбыз байрам гюн къачан, уллу гече къачан гьакъында. Гьали башлап сёйлейим, къардашларым, бир азгъына сизге сагьланы, кафаратланы гьакъында, кимлеге бериле, кимлерден чыгъа. Шугъар гиришгинчеге, къардашларым, айтма сюемен, ораза тутуп болмайгъан адамлар нечик этмеге тарыкъ? Мисал учун, гьали айны башындан уруп, шу гюнге ерли ай битип къалгъынчагъа уллулукъдан ораза тутуп болмайгъан адамлар бар эди, сапаргъа чыкъгъанлар бар эди, кюйсюзлюкден бар эди. Шоланы бир къысгъача англатайым сизге, бир дагъы керен де шариат булан биз билмеге герек адам иш экен саялы шу. Мисал учун, адам дагъы оьзю булайын алгъан заманда къуру тёшек агьлю адам тюгюл, арив савлугъу да билинген адам эди, шу айны ичинде авруп, 5 гюн, 10 гюн оразасы ачылды. Мисал учун, айтайым, давлениеден авруп къалды, яда сувукълар тийип авруду, яда шу гюнлени ичинде авруп, о къысгъача айтгъан заманда оразаны ачма борчлу болду. Шу адамны дальнейший абатлары нечик болмагъа тарыкъ? Кафарат чыгъарамы, тёлейми, яда бир зат этмей къойса да яраймы? Тюгюл, къардашларым. Мисал учун, адам шулай болуп, сапаргъа чыгъып, сапар учун ачгъан буса оразаны, яда буса шулай бир нече гюн авруп ачма борчлу болду буса, давление учун, башгъа зат учун, Рамазан ай битди, Рамазан ай битип, оьзю бир онгай алгъан заманда, Аллагьу Таала онгай берген заманда шу оразаны тёлеп къоймагъа тарыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим шу гетген Рамазан айны ичинде тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, 5 гюн буса 5 гюн, 2 гюн буса 2 гюн, 10 гюн буса 10 гюн шу оразаны тёлединг, битди. Бир кафарат да чыгъармайсан, бир зат да этмейсен. Амма шону Аллагьу Таала сагъа онгай берди, арив сав болдунг, Рамазан айдан къутулдунг, арив савлугъунг ерине гелди. Шону сен гелеген йыл болгъунчагъа нечакъы чалт боламыса, тез боламыса, шондан къутулсанг яхшы. Бир дагъы Рамазан ай гирме къойдунг буса, гьайсызлыкъ этип, енгиллик этип, шону бир серьёз воспринимать этмейли, шо заманда сагъа биринчиси гюнагь бола бир, шончагъа бир дагъы Рамазан ай гирме къойгъанына. Экинчиси, тёлемек деген зат уьстюнгден таймай. Къайтарып шо тёлемеклигинг бар. Нече гюнню сен пропускать этген бусанг, шонча гюнню тёлеме де тарыкъсан. Уьстевюне бир дагъы Рамазан ай гирмеге сен къойгъан саялы, сенден халатность булан 1 муд будайны, ай, 600 грамм, Шафии мазгьапгъа гёре 600 грамм будайны штраф чыгъарма тарыкъсан, пакъырланы къолуна бермеге тарыкъсан. О саялы, къардашларым, шу бир нече гюн авруп къалгъан адамлар Рамазан айдан шону тез тёлемеге къарагъыз. Хасокъда шу 6 гюн булан къошуп тёлесегиз де, иншааллагь, шо да саналып къалажакъ. Бу бир. Сонг, къардашларым, адам оьлюп къалды. Оьлюп къалды адам. Онгай болгъунчагъа оьлюп къалды буса, яшав чу бу. Уллу гиши бар эди, я жагьил адам бар эди. Ораза тутуп тура эди, бир нече гюнлер ачма борчлу болгъан эди, 5 гюн, 10 гюню оразасы да къалып, адам оьлюп къалды. Оьлюп къалды буса, шо адам не этмеге тарыкъ? Эгер де Аллагь оьзюгер онгай бергинчеге, къайтарып савлугъу гелгинче, восстановиться этгинчеге оьлюп къалды буса, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, Аллагьу Таала оьзю гиши гётерип болмайгъан намусланы, борчланы салмагъан деп айта Къуранда Аллагьу Таала. Шогъар бир зат да ёкъ, шондан гечилип къала, къардашлар. Неге? Аллагь аврутгъан эди, Аллагь огъар савлукъ бергинчеге бу гиши дюньядан гетип къалды. Амма оьзюню тёлемеге возможности да болуп оьлюп къалды буса, эгер де возможности да болуп оьлюп къалды буса, шо заманда, къардашларым, шону къалгъан малындан чыгъармагъа борч, шону вариси, наследниги шону чыгъармагъа борч, шону къалгъан малындан чыгъармагъа борч. Шону оразасыны кафаратын бир, экинчиси орнуна яда бир оьзюню опекуну, уланы, къызы ораза тутуп да, шо атамны къалгъан оразасын тутуп къояман деп айтып берип, шону тёлеп къоймагъа да ярай шариат булан. Будур эди авругъан адамны гьакъындан. Гьали энни булай адамлар да бар, къардашларым. Тёшек агьлю адам авруй, мисал учун айтайым, парализмадан. Сонг айтайым сизге, къардашларым, ну, инфаркт болгъан, инсульт болгъан, оьзю дарман булан тура. Жагьил буса да, гёресиз, заиф, башгъа неме чабып айланып болмай, нетип болмай. Къысгъача айтгъан заманда, жагьил, уллу деп къарамайлы, тёшек агьлю яда аякъ уьстде буса да, гьаран таякъгъа таянып, оьзюню бир ачылмас йимик авруву булан къарагъан заманда, алдынгъы Мугьаммат болмай, шундан нейин кюйдеги, шолай бир аврувдан авруйгъан адам оьзю гьар заман дармангъа харлы. Шолай адамгъа Аллагь оразаны борч этгенми? Этмеген. Шолай адамгъа доктор айтамыса, бу бусурман доктор айтамы: «Эй, сагъа ярамай, ола сен дарман ичмесенг, бир дагъы да повторный инсульт бола сагъа», — деп айтып берип, гьапур-чупур доктор тюгюл, Аллагьдан къоркъагъан доктор айтамыса шогъар, айтамыса, шо заманда шо аврувда, шо не йимик уллу болгъан къарт гиши, къарт къатын, амалсыз, гьарангъа аякъ, таякъгъа таянып айланагъан уллу къатын, уллу гиши, шолай гишиге де Аллагьу Таала оразаны борч этмеген, неге тюгюл эсе гючю етишмей оланы. Авруйгъан адам авруйгъан саялы гючю етишмей, муну хронический авруву бар, таймайгъан, тёшек агьлю, а булар буса уллулукъдан гючю етишмей. Шолай адам не эте? Шолай адам гьар гюнюне кафарат чыгъаражакъ. Сюйсе будай булан 600 граммны, сюйсенг Абу Гьанифаны мазгьабына гёре кило 800 грамм, ай, 2 кило ашлыкъны багьасын чыгъарып юрюжек гьар гюнюне. Мен ният этдим. Мени бугюн, яда буса айны ахырына жыйып савлай барысын да, мен ният этдим шу савлай Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаларымны кафаратын чыгъармагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, санап, Шафии мазгьаб булан, будай булан чыгъарамыса, 600 граммны чыгъаражакъ гьар гюнюне, Абу Гьанифа мазгьаб булан чыгъарамыса, гьар гюнюне 30 манатдан, 50 манат этип къоюгъуз деп де айтгъан эдим, болагъанлар, онгайы барлар. 30 манатдан чыгъарса да, 50 манатдан чыгъарса да, чыгъарып, шону къолуна тутуп, ният этип бережек пакъыргъа, мискинге. Сонг, къардашларым, яшав чу бу. Биз де, сиз де, барыбыз да дюньядан гелгенбиз, анадан, атадан дегенлей. Шолай бир къурсакъда яшы бар къатынгиши, сонг яшны эмдиреген жагьил ана. Шулагъа оразаны кюю нечик болажакъ? Шуланы оразаны кюю болажакъ шулай, къардашларым. Эгер де ола доктор айтамыса шугъар: «Сен ярамай, сагъа къурсакъда яшынг да бар, сагъа ораза тутма ярамай, сени къанынг аз бола, сени савлугъунга зарал», — деп айтып ачгъанмыса оразаны, шо заманда шо гелеген йыл болгъунчагъа тёлеп къояжакъ. Яда буса шо яш къачан тувуп, эмдирегенин битип, 2-3 йыл гетгенден сонг тёлеп къойса, битип къала. Амма доктор айтамыса, яда оьзю токъташамыса: «Ола, мен ораза тутсам, шу къурсакъда яшым гетип къалма бола, яда буса шу яшгъа, эмдиреген яшгъа сют етишмей», — деймуса, шо ана шону уллу болгъан заманда, шо яш тувуп, оьсюп, уллу болгъан заманда, ичмейген болгъан заманда ана шону тёлеме де тёлежек, уьстевюне гьар гюнюне шу кафаратны да чыгъаражакъ. Оьзюнден оьтюп, яш саялтын ачгъан саялы. Гьар гюнюне шу кафаратны да чыгъарып юрюжек. Сонг, къардашларым, гелейик. Аллагьу Тааланы йиберген, яратгъан табиаты къатынгишини, шу сорав да кёп геле бола. Къатынгишини намазы къалып къалды. Мисал учун, намаз къалгъан заманда не эте къатынгиши? Намаз къылма яраймы? Ярамай. Гюнагь боламы? Бола. Гьараммы намаз къылмагъа? Гьарам бола. Ярамай къатынгишиге намаз къалгъан заманда намаз къылмагъа. Ораза тутма яраймы? Ярамай. Башгъа тюгюл, ораза тутма да ярамай. Тек буланы экисинде башгъа-башгъалыгъы бар. Намазны тёлемей къатынгиши. Неге тюгюл, айда бир айланып, бир айланып гелеген иш саялтын Аллагь берген. А оразаны буса йылда бир керен борч этген зат саялтын, шариат булан оразаны къатынгиши шу бою бузулгъан заманда, намазы къалгъан замандагъы оразаланы, къардашларым, шариат булан къатынгиши тёлемеге борчлу. Шуну да билмеге тарыкъбыз. Шо да йыл битген заманда тёлемесе, къайтарып шо мутлагъа, огъар-бугъар чыкъмагъа тюше. О саялы шо йылны узагъында, къардашларым, шо оразаланы тез тёлемекни гьайында болмагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала биринчи мюгьлет онгай бергенокъ. Гьали энди, къардашларым, гелейик, ораза тутгъан адамгъа да, ораза тутмагъан адамгъа да, уллугъа да, гиччиге де Аллагьу Таала борч этген ораза байрамны сагьына. Шону гетген жумада да айтгъан эдим, бу жумада да бираз токъташдырып айтайым, къардашларым. Ораза байрамны сагьы бары да халкъгъа бир йимик, бусурман адамгъа борч. Борч ораза байрамны сагьы, янгыз бир исключение бар шогъар. Шо ораза байрам гюн ва ораза байрамны гечесинде, бир сутканы ичинде ашама затындан къайры дагъы заты, артгъа ашама заты ёкъ буса адамны, Шолай пакъырлыкъда, шончакъы да шолай тюпдеги пакъырлыкъдагъы адамгъа борч тюгюл шо. Къалгъан адамгъа бир суткадан къайры дагъы артыкъгъа бир гюн сама ашама заты бар буса, шолай адамгъа да гьатта борч этген Аллагьу Таала. Шолайлар булан тенглешдирген заманда, къардашларым, биз билейик, биз билейик, ожакъда уллу болуп, гиччи болуп, дагъы ораза тутгъан болуп, тутмагъан болуп, тюнегюн тувгъан яш болуп, Рамазан айны ичинде бир сагьат яшады буса да, шо яшдан да чыгъармагъа борчлубуз гьатта Ораза байрамны сагьын. Ораза байрамны сагьы Шафии мазгьапгъа гёре 2 кило 400 грамм. Шуну билмеге тарыкъ биз, Ораза байрамны сагьы 2 кило 400 грамм. Шону ашлыкъ булан чыгъарса, асил бола, арив бола бизин мазгьапгъа гёре. Тек ашлыкъны баягъы алдангъы тирманлар, сонг жан-жаныварын, тавукъну сакълайгъанлар аз экенге гёре, шону арив пайдаландырып болмайбыз деп, гьали кёбюсю халкъ китапларда да, гьатта шу китапда да Шафии мазгьапны уллу алими буса да, бу да ёл бере. Имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, мен ният этдим, имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, бу йылгъы Ораза байрамны сагьын чалтлыкъ этген гьалда чыгъармагъа, акъчалатып деп, акъчалатып деп, шону багьасын берип къоймакъны арив гёре. Багьасы шону болажакъ 50 манат, гетген жума айтгъан эдим, къардашларым. Шуну биз билип юрютмеге къаст этмеге тарыкъбыз, къардашларым, Ораза байрамны сагьын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп Ибну Умар айта, радияллагьу ангьума: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагь салгъан борчну борч этип айтды деп айта бизге Ораза байрамны сагьын Рамазан айны. صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. Бир сагьны не хурмадан, не арпадан, уьзден болуп, къул болуп, эргиши болуп, къатынгиши болуп, бары да бусурманлагъа бир йимик гючю етишегенлеге борч этди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, Ибну Умар риваят этген. О саялы, къардашларым, закатул фитри оьрге, шунчакъы биз тутгъан оразаларыбыз кёкге гётерилмес деп айта, шу закатул фитрини биз заманында чыгъарып тюгюл эсе. О саялы шогъар тергев этейик. Бир-бир адамлар бола, ма, бу уллулукъдан ораза тутуп болмагъангъа гёре кафаратларын чыгъара, бу Ораза байрамны сагьын чыгъармай. Ораза байрамны сагьын чыгъара, кафаратларын чыгъармай. Я, сагь не зат экенини билмей къалагъанлар да бола. О саялы, къардашларым, гьали шулай яшавда да яшап, шулай насигьатланы микрофондан эшитебиз, ондан-мундан, интернетден эшитебиз, шулай затлардан хантав болмагъа бизге къыйышмайдыр. Ораза байрамны сагьы борч бола, борч бола, къардашларым, уллу гече маркача намаздан сонг. Борч болагъан вакътиси шо вакъти бола. Амма айны башындан тутуп да, мен ният этдим, чалтлыкъ этген гьалда деп айтып, шо Ораза байрамны сагьын чыгъарып юрюмеге ярата, къардашларым. О саялы уллу гече шону гьайында болмайбыз, бир. Экинчиси, байрам гюн ону гьайында болмайбыз. Ораза байрамны сагьы не учун этилинген? Шо байрамгъа гелеген, ай, байрамны башгъа бираз юртда яшайгъан, шагьарда яшайгъан адамлар бир азгъына шат болсун, бир азгъына къолунда маишат болсун, бир-эки манаты болсун деп сююндюрмек учун этилинген. Шону заманында берсек шолагъа биз, бир чалтлыкъ этген гьалда деп айтып берип, шо къолуна бир зат алыр, бир зат этер, бир мурадына етишер. Гьа, шу да болду гьари, бираз запасым болду, яшланы ашатмагъа, оьзюм ашамагъа деп айтып берип, шатлыкъ гирер. О саялы шону бираз, къардашларым, чалтлыкъ этген гьалда да ният да этип, тез берип къоймакъ яхшыдыр. Нияты шону шулай болур озокъда. Шафии мазгьапгъа гёре чыгъара буса, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Мен атаман, мисал учун, ожакъда. Гьали шуну кёп сорайгъанлар бола. Муна мен атаман. Мени агьлюм бар, яшларым бар. Шулай айтайым, мисал гелтирип, сизге тынч болагъан кюйде. Гиччи яшларым бар, уллу яшларым бар, етишип гелеген. Мен атаман, мен ният этдим, шу бу йылгъы Ораза байрамны сагьын чалтлыкъ этген гьалда чыгъармагъа менден ва мен оьзлени харжын берип сакъламагъа борч болгъан агьлю-авлетлеримден деп ният этемен башында. Шо заманда чыгъараман оьзюмден, чыгъараман къатынымдан, чыгъараман 15 йыл битмеген, гьакъыл-балыкъ болмагъан яшларымдан. Улан яш буса да, къыз яш буса да. Нече бар шолар? Мисал учун айтайым, мен, агьлюм, яшларым, гьакъыл-балыкъ болмагъан дёрт адам болдукъ биз. Дагъы да эки уллуларым бар, оьзлерден, оьзлер ишлемеге борчлу шариат булан. Булардан гьам деп чыгъарып къойма яраймы? Ярамай. Ма бу ерге етишген заманда бираз шогъар хантавлукъ этмейик, къардашларым. Яда о яшлагъа айтасан сен, сенден де мен чыгъарып къояйым, изну беремисен деп, беремен деп айта. Яда олар сени вакил этмеге тарыкъ. Мен сени вакил этдим, менден де шу Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа деп. Изну бердим деп айта, яда вакил этдим деп айта. Яда буса сен олагъа, мали, сени сагьынгны сен чыгъар деп савгъат этдим сагъа. Шу сагьат дейсен, шу сен этеген ниятны мен ният этдим, бу йылгъы Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа менден чалтлыкъ этген Аллагь, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп оьзлер чыгъара. Муна шу ерине изнусуз, уллу яшлардан, гьакъыл-балыкъ болгъан, изнусуз чыгъарып къоймагъа ярамай. Биз нечик эте эдик алда? Оьзлеге къоя эдик, оьзлер чыгъара эди уллуларын. Гьатта оьзюбюз ният этсек де, савлай семьябызгъа, гиччи яшланы да туттуруп да чыгъарабыз дополнительно. Неге? Неге де олар, атам мени, дюньядан гетип къалсанг, къачан сен, олар, атам мени гиччи заманымда шулай туттуруп, Ораза байрамны сагьын чыгъарагъаны эсимде деп айтып берип, шо шариатда борч этген затны арив эсинде сакъласын деп айтып. О саялы, къардашларым, шулардан да хантав болмайыкъ. Дагъы о болуп токътажакъ 50 манат акъча Ораза байрамны сагьы берилеген ерлер. Алда, къардашларым, шунда межитге жыйып да къарадыкъ, атала эдик, нете эдик, баягъы тез гелтиригиз къара, бираз шуну заманына етишдирейик, байрам бизде этип болар йимик деп айтып берип, шолай да къарадыкъ. Къардашларым, шо да юрюлмеди, къыйынлы юрюй эдик. Гелтирип, гелтирип, шунда ташлап гетип къала эдик, къабагъына салгъанын билмей эдик. Шогъар гёре, къардашларым, шунда межитлерде, башгъа ерлерде де къарайбыз, межитлер шону къабул этмей. Шагьарда мадрасаныкин салып къоя, неге тюгюл мадраса, муталимлер онда гёчмей, мунда гёчмей, мадрасагъа гирди, битди ону иши. Юртгъа мунда гелтирсе, биз де ону уьлешме тарыкъбыз. Неге тарыкъдыр ону? Сени хоншунг бар, къардашынг бар. Шоланы арасында олар будайгъа уллулукъ эте буса, бер, Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре, ма, 50 манат тюгюл, сен 100 манат берип боласан, возможностинг бар. Я 1000 манат алып барып берелер, алмаймы? Ала. 500 манат берелер, алмаймы? Ала. Мисал учун, сени ожагъынгдан чыгъа эди 50 манат, 50 манат, 50 манат, 50 манат, 200 манат. Я садагъа болуп къалсын, Аллагьны уллу къуллары чы бу. Къалгъаны садагъа болсун деп 500 манат тутуп турасан. Бар чы къардашынг, къурдашынг, хоншунг. О саялы, къардашларым, хоншусу бар тура туруп, къардашы бар тура туруп, онда бу якъда яшайгъанлар, Къалибесдегилер тёбен авулгъа берсин деп айтмай. Оьзюню хоншусундагъылагъа берсин дей, къардашларына берсин дей. Шону биз шунда да жыймайыкъ, сонг артда паланлар деп де айтмайыкъ. Шунда бир вакъти списокларын салгъан эдик, списокгъа салгъанны да сюймей. Бир-бир осал яшайгъанлар тек садагъаны бергенни де сюе, атларын шунда айтгъанны да сюймей. Шолайлыкъда, къардашларым, шону оьзюгюз де билесиз, башгъа уллу зат тюгюл шо. Бир уллу маясы да болуп, галстук да тагъып, нетип, уллу ишлеге бармагъандан сонг, бир осал яшайгъан адамлагъа шону оьзюгюз къолугъузну узатып къойсагъыз да болажакъ шо Ораза байрамланы сагьларын, къардашларым. Аллагь къабул этсин. Уллудан да, гиччиден де, дагъы этилежек Ораза байрамны чыгъарылажакъ сагьларын да Аллагь къабул этсин, кафаратларын да Аллагь къабул этсин, къардашларым. Гьали гелебиз аслусу Ораза байрамгъа, уллу ва уллу гечеге. Адамлар гьар заман къаравуллай имамланы авзундан гесип айтгъанны, къачан байрам бола, къачан уллу гече бола деп. Шу бу сагьатгъы ситуациягъа гёре, къардашларым, айны янгырагъан новолуниясына гёре бизге Аллагьу Таала шолай ихтияр бере, шариатыбызгъа гёре шолай айтмагъа имканлыгъыбыз, возможностубуз бар. Фалгьасил, къысгъача айтгъан заманда, 12 май, арбагюн, среда гюн, уллу гече, къабурлагъа барагъан. Къабурлагъа барма унутмайыкъ, къардашларым. Оьлген аталаны, аналаны, агъаланы, къызардашланы эсгерейик, уьстюне барып дуа этейик, Аллагьдан гечмекни тилейик. Оьзюбюз де барып шонда ятажагъыбызны билейик, пикру этейик. Къардашларым, 12 майда, среда гюн, уллу гече, къабурлагъа барагъан. 13 май, бу болажакъ хамис гюн, гелеген хамис гюн, байрам гюн, Аллагь буюрса. Байрам къутлу болсун, къардашларым. Байрам намазгъа биз гележекбиз 6-гъа ярымда. Байрам намазгъа гележекбиз 6-гъа ярымда, къардашларым. Дагъы нече де насигьатлар болур, бираз такбирлер салып, ону этип, муну этип, Аллагьны эсгере туруп, къардашларым, сагьат 6-да байрам намаз къылагъан кюйде кюйленежекбиз. Дагъы байрам намазгъа гелгинчеге киринип, жувунуп, арив ийислер этип гелмеге гёрсете. Бизин бусурманланы эки гюню бар, къардашларым, байрам этмеге деп Аллагьу Таала бизге эки байрам берген. Шогъар онгарылайыкъ, къардашларым. Байрам намазгъа гелеген адамлар, шуну да путать этмейик. Байрам намаз гюн чыкъгъанда къылынагъан намаз бола. Эртен намаз буса, заманында къылма тарыкъбыз биз. Башгъа гюнлер йимик, байрам гюнде, шо, мисал учун, 3-де туруп чакъыра буса намазны, шо заман къылма тарыкъбыз биз эртен намазыбызны. Сонг 2-3 сагьат гетип гележекбиз байрам намаз къылмагъа деп. Бир дагъы керен айтаман, байрам гюн 13 май, гелеген хамис гюн, четверг гюн, къардашлар, 6-гъа ярымда байрам намаз къылар йимик, шонда онгарылып гележексиз. Сонг, къардашларым, гьали шунда артдагъы гюнлер биз гечелени, бираз Къадир гечелени къаравуллап, Дагъы Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисине де гёре, артдагъы 10 гюнню ичинде къаравуллагъыз, хас окъда жут тюгюл тахъ гечелени ичинде къаравуллагъыз дегенге гёре, Къадир гече уллу сыйлылыкъ, Аллагьу Таала берген савгъат, оьзюню Аллагь яшыргъан, шону талап эте туруп, нечик де шунда Аллагьны алдында эретурагъан болдукъ, къардашларым. Башгъа юртларда да, шагьарда да, сонг да Арабияда да шо ишни юрютегенге гёре, бир сагьат шунда эретурабыз, бизин башыбызны тутгъан Тата-гьажи, Аллагь савлукъ берсин, дагъы сизден, бизден кёп эсли буса да, кёп жагьиллени арасына гелип шунда эретура, къардашларым. Сагьат 12-де Аллагьны алдына эретуруп биз намаз къылабыз, шунда алгъасамайлы бир сагьат. Олар гелмеге артдагъы муна беш гече, муна къолларым, бармакъларым. Беш гече, беш гюн. Аллагь савгъат этип берген бизге, къардашларым. Пайдаланма къаст этейик шу гечелени ичинде, шу гюнлени ичинде. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю де аякълары гьатта шишип къалгъынчагъа, сув тутгъунчагъа, къанагъынчагъа эретура эди деп айта. Рамазан айда тюгюл янгыз, оьнге заманларда да шу гече шо кюйде эретура эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Айша айтгъан заманда: «Я Расулаллагь, Аллагьу Таала алда этген гюнагьларынгдан гечген, этежеклерингден гечген, этмеге де бир де къаст этмеген буса да, нагагь гюнагь этип къойсанг да гечежекмен», — деп де айтгъан. Я шунча да оьз-оьзюнгню къыйнап, шишдирип аякъларынгны да, ол эретурмасанг ярамаймы деп айтып, оьз-оьзюнгню къаркъарангны къыйнап деп айтып айтгъан заманда: «أفلا أكون عبدا شكورا», — деп айтгъан. Яри, шолай этмесем мен Аллагьгъа шюкюр этеген къуллардан болуп боларманмы дагъы деп айтгъан. Рамазан ай тюгюл заманларда да шолай эретура болгъан Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, къардашларым. О саялы шу мен айтагъан беш гече, беш гюн гьаракат этейик. Болагъанлар, шолай намазгъа гелсегиз де, таравигьден оьтюп, Аллагьны алдына эретургъан заманда, башгъа адам юхлайгъан заманда, яхшы арив юхуну татли заманын тавуп турагъан заманда сен Аллагьны алдына эретурдунг буса, ону билип къой, къардашым, сен тангала къыямат гюн о юхлагъангъа да, сагъа да бир йимик даража болмажакъ. Аллагь гечсин, я Аллагь, олардан да, бизден де, барыбыздан да. Аллагь тавфикъ этсин шу гетеген гюнлени ичинде. Тилейбиз Аллагьдан, ялбарабыз шу жагьаннемни отундан азат болгъан къулларына бизин де къошмакъны, къардашларым. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ярай. Гьали бир гюн ораза тутмайгъан адамлар бар. Агьа. Биле башлагъан. Бизин ишде де бар, хоншуда да бар. Шо адамгъа мен ораза тутмайгъан деп биле туруп, шо тутгъан оразаны Аллагь къабул этсин деп айтсам, нечик болар? Шо магъа бир гетген замечание этген. Я, ораза байрамын да къутламайсан дагъы деген эди. Мен айтдым, я, сен тутмагъанны мен биле башлап, бир гюн де тутмагъансан. Нечик къутлайым сен тутмагъан адамны оразасын деп айтдым шогъар. Шогъар шолай этип къоймакъ яхшыдыр, Солтан-гьажи. Оьзюнг явно билме биле туруп ораза тутмагъанын, Аллагь къабул этсин десенг, ялгъанчы болуп токътайсан огъар. О саялы, не зат буса, бусурманланы байрамы шо, байрамынг къутлу болсун деп айтып къойма ярай шогъар. Шону да Аллагьу Таала гелеген йыллар сама шу Рамазан айда ораза тутмагъа юрегине Аллагь салсын деген ният булан шолай дуа этип къойма ярай. Байрамынг къутлу болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала сени де, мени де иманымны камил этсин деп айтып, шолай чыгъып къалма ярай шу ситуацияны. Явно билемисен бир гюн де ораза тутмагъанын, яда оьзю адам авзу булан мюкюрлюк этемисе, гертиден де герти ону тутгъан оразанг Аллагь къабул этсин деп айтмагъа кюй ёкъ огъар. Тек амма байрамгъа къутламагъа ярай деймисен, яражакъ. А сагь къоймагъа о адамлагъа? Олай адамлар сагь къойма тарыкъ. Тутгъан буса да, тутмагъан буса да, айтдым чы мен, гиччи яш буса да, янгы бешикде тувгъан яш буса да, вне зависимости, бусурман деп Аллагьгъа инанагъан адам ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борчлу. Жаназалар, къардашларым, бу гьали Солтан-Мажит-гьажи базып магъа сорады бу соравну. Сизин ичигизде, къардашларым, дагъыдан да, дагъы да булай соравлар тувулунуп къалмагъа бола. Нече ситуацияда бола, къырдагъылар бола, туснакъдагъылар бола, армиядагъылар бола. Къардашларым, шолай соравланы ватсапдан, инстаграмдан, башгъа ерден звонить этип де, телефондан да, нечик де, къардашларым, сорасагъыз, шу гюнлени ичинде биз уялмай, эринмей, тартынмай жавап бережекбиз. Аллагь буюрса, сорарсыз шолай соравланы.